Lakha 26 Duarbagori constituency arlo Upper Deuri Kudam Singnar arong along kedo Irrigation Department pen thangnat rat aphan kerap kavedet pen ajok Upper Deuri Kudam Singnar arong arat atum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri pon. Lasonsi Duarbagori constituency angkang arlo local MAC mate EM Richard Tokbi methang constituency Deithor Police Station keparlo Upper Deuri Kudam Singnar arong arat aphan Irrigation Scheme Department pen thangnat akerap thekpon longle pen ajok rong arat atum hidi lang kave pen ajok jakong kejoi chepadam ason kachemanji angring thepik. Jasemet Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari jalin pon CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan bangso kesung pen nangpajok thekji ma pusi havar arat atum jasemet kachiningri pado pon. Athe kheti mate hidi lang ke-en aphan keteng alangteng repairing asai nangkedengpi ponji aphansi rong arat atum pen chiningri pado. Lasonsi bangso rong arat aphan kedamtang ningkan 15 aphrangsi Congress kachari asorkar ahut pen bangso irrigation alangteng nangtenglo. Seta non kacharibom asorkar pen nangkachelang avedet ajok rong arat atum kesung kachetong nangdokok ason bangso irrigation. Lapen BJP sorkar non an ningkan 5 nangcharidet aphi pusitame bangso rong arat atum thangnat kachelardun mate kachekirla pu ason chethekpon longlelang puta havar arat atum ningje pon. Anparta bangso irrigation mate department asai atum aseki kacheklem pon avedet ajok chetherak meme chejinso meme ason kacheman. Bangso rong arat atum mei meeting along along kachethan kachepindak alam kacheman puta havar arat atum ningje pon lapen atok anu Karbi Anglong ta chingthurpiklo pusi mei meeting along lamthan pon. Lasi prapjin tongsekot pen nangselampi ason teme parji pusi havar arat atum pen chiningri pon. Bonta Upper Deuri Kudam Singnar arong arat aphan kachingthur amo asai anat pusita thangnat ason amo asai sorkar pen kelongdun kachelardun ason chethekpon longle pinlang pusi rong arat atum pen chethan pon renti. News report, TK News. Rongchehar along APHLC asong atum pen pherangke amei kepha. Paipai niphai 25 arni, lakha 26 Duarbagori constituency MAC angkang Dolamara Police Station keparlo Rongchehar along APHLC asong atum pen pherangke amei kepha. Labangso pherangke amei kepha along kachetongdun Duarbagori constituency ameiphu Mondol Sing Ingti, Duarbagori APHLC Organizing Secretary Robert Kro, Assistant Secretary Kensing Ingti atum chetongdun. Mei along Mondol Sing Ingti pen kaningje pon ke, nelitum Duarbagori APHLC asong atum pen Karbi Anglong angkangpi aphan lamklar kipiji lapen APHLC asong along keklem kedam aputhak rat aphan kepachiniji pusi Mondol Sing Ingti pen kaningje pon. Lapen lapu Robert Kro pen kaningje pon, birta alo lapen media along arjulonglo ASDC atum Daniel Teron pen Jokson Bey asap-o APHLC aphan kiputot alam ke lapu henlo. Sixth Schedule ke rejected pusi kaningje pon pusi Robert Kro pen than pon. Kaziranga pen Resan Ingti, TK News. Alanglitum ke non ke phan kedanlo. Kopilo ma labangso poisa pen ajoksi alangtum phan avelo. Lapusi netum ke kechinitang, netum ke Sixth Schedule kali le pute netum rengre. Hemprek le longlok seta netum ke Sixth Schedule abang nangji. Lasi non kadokave ta lapusonsi Arunachal punon, nohok punon, Sixth Schedule si ako hang thuronglo. Athe ke Sixth Schedule abang ke lake khei isivet aphan, inglong asovet aphansi kehang. Lapusi itum Sixth Schedule ke netum nangji. Lasi non abang ke netum dak Karbi Anglong, ba netum ke APHLC hoi abang ke ASDC punon, Congress punon, BJP punon, netum ke jok hathai avelo. Lahai ke netum lang-etlo, chinlin-etlo, hang Karbi Anglong pachingthurji aphan ke atum thekthelo. Netum ke ahok ke non ke APHLC aphan, APHLC ke netum ke hemprek le longlok seta netum Sixth Schedule abang ke iri re. Sixth Schedule ta nangji, netum ke hemprek ta netum nangji. Lapusi non alangtum lahai alam keningje, Sixth Schedule varchorche te hemprek longle puke, nangli ke lake pu abang ke, nangli osomar alon reng ta nang avedetlo. Nang lahai alam keningje akam ave lahai abang ke. Nangtum la BJP keningje nangji alam si nangtum ke keningje jot ke. Lapusi netum abang ke alangphan ke condemn lo, netum APHLC hoi abang ke, je lapuson netum keme tang sensen pi akam an abang ke netum nangpudun abang netum condemn lake. Athe ke non Karbi Anglong anta APHLC henlo. Anlo ahok atovar keja abang, Karbi aphan keja abang, netum kadokave chethanbomlo. Netum anu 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 plate nangthan kali. Netum monit atum kadokave ta arnivang ta komat asongsi keme atovar kethanji ma, Karbi akhei kejokji ma pu alamsi netum kemat kechurilo, lasi itum pini ke APHLC hoilo. Lapusi netum ke APHLC hoi abangke alanglitum aphan pinremlo, lake chokche, lake nangtum ke ningje nangji alam kali. Lapu te ningje dara nangtum ha APHLC, BJP along dunthurup ra, hapu chevar thup halap halap emu. Kopilo angsong abangke APHLC hengno, amen ke AC chipubompo. Ha akam keklemji abangke, alam kekroiji abangke BJP alam, BJP apoisa chibom. Lapu anparta nangtum BJP jonthurup methumulo. Lasi netum ke, labangke netum ke longle la, lapusi labangso mo mo ta nangtum ke ningjedet aphan non pini arni Karbi Anglong arat atum ke APHLC anlo ahok, Karbi aphan kaja abang pusi lang kele asonsi nangli toilo, vang toilo, lahai nangtum khang un-e. Lapen nangtum khang un-elo, jong hele nangtum pirthe akam jong he alam le nang akimi alam nangthan sita monit atum ke ADC aphan, Congress aphan, BJP aphan ke kroi abang avelo, lake thekdaklo. Lapusi netum pini dak press meet athengno nangpachini alam ke neli ansi pidetlo, kardom. To pini ladak pherangke abitung hoi, netum dak Duarbagori constituency APHLC hoi pen kapachinidunji alam ke lapu henlo. Atheke non alom paper media along arjulonglo, ASDC atum Daniel Teron lapen Johnson Bey asap-o APHLC aphan ke kiputot alam do. Lasi alam ke lapu henlo, Sixth Schedule ke nangne, Sixth Schedule ke rejected pusi kipu, neli karjulong ateng ke. Meghalaya punon, Arunachal punon, Mizoram punon, halatum ke Sixth Schedule reject det, varphit si Hemprek kelong. Lapen ke itum Karbi Anglong jokta Sixth Schedule abang varphit lote Hemprek longpo pusi lahai alam keklang. Lasi labangso alam abang neli asap-o lamvoi kepidun aphan neli asap-o ninghanglo. Neli ke 1986 pen ASDC a president keman chenglo dak Duarbagori ke. ASDC ahok a political Hemprek hang ahok pusi neli dodunbomlo. Congress kehon he sek ta neli dunde. Congress dunde, neli ASDC loksi kedo. Athe Congress ke Hemprek hang thekthe pusi neli ASDC dunbomlo. Seta aphi chinilo, ASDC ke Hemprek hang thekthelo, chokha thai avelo pusi neli BJP dunlo, BJP pen neli kanerkeplo, lapen non ke non pu APHLC si vanglo. Lasi APHLC aphan neli ningthepik, lahenlo ahok Hemprek kehang, ahok Karbi aphan keja abang pusi neli chithepik si dolo. Lasi halabangso Sixth Schedule nangne pu abang ke alangtum ASDC ningkan 15 kedo ahut alangtum ke Sixth Schedule nangne pu nangne pulo mesenlo, Hemprek le vandet nangpo. Seta Hemprek van thekthe si kopiloma Assam government pen 30 department pilok amat Hemprek pangsamri. La Hemprek pangsamri ajoksi halaso pensi monit atum la kehang thekthe pulo kanbomlo. Lasi non labangso Sixth Schedule nangne pu abang ke alanglitum keningje nangji alam abang ke, keningje alam kali, lahai ke BJP atum si keningje nangji alam. Lasi BJP atum nang ke ASDC ke BJP akongkang asonsi mandetlo. Kopima BJP keningje nangji alam an ke hala ASDC atum thaidetlo. Lasi non itum dak Karbi Anglong itum chitoidun MAC, MLA, MP an ke phan dam-et, poisa phan dam-etlo. Poisa phan dam-et amat Karbi Anglong kopima Himanta keningje aling si hatum keklemlo. Lapuson thaksi non Karbi Anglong aphrang atum ta non Simeon Teron ta alangliphan kedanlo. To kardom, aphrangsi pini neli Duarbagori APHLC a president hoi pen neli, nanglitum pherangke bitung do-an aphan setame neli kardom nangpiklo. Kardom. Lasi pini ladak nelitum Duarbagori APHLC ahin pen pi apotsi press meet kevang nangkok ma ke, lake nelitum Karbi Anglong arat atum aphan nelitum lamklar kipiji, ba nelitum APHLC keklem kedam laso aputhak nelitum rat aphan klardak pen kachethanji aphansi nelitum pini dak press meet biponlo. Lasi alam abang ke lapulo, nelitum APHLC aphan ASDC atum abang nelitum aphan penang an lam nangpangjarlo. Laso alam aputhaksi nelitum pini dak klardak pen lam kevoidunji aphansi nelitum sisik sedanglo. Lasi aphrangsi abang ke neli amen setame taram ingdetpo, akehai Daniel Teron lapen ke Jokson Bey. Alanglitum pulo APHLC atumsi Hemprek kevoi pu. Setame alangtumsi kevoi ma, nelitumsi kevoi ma? Ante halaso ahut 1986 tong aphrang ma, ma 1969 abangsi aphranglo. Lasi alangtum aphan nelitum kejongdamji abang ke lalo, 1986 ASDC atum movement nangklemlo, alangtum abang ke ahok Karbi Anglong aphan Hemprek kechesongji aphansi alangtum kechesonglo pu. Tebon setame alangtum halaso ahut kopi apotsi ahokpet ningkan 15 alangtum council charidet ta Karbi Anglong arat aphan kosonsi laso Hemprek kevanpi thekthedetlo, ba alanglitum central government along setame kopi apotsi ako chi-orthudetlo. Laso abang nelitum arjungtung do. Athema 1996 aningkan je PV Narasimha Rao pen Atal Bihari Vajpayee laso no confidence motion ahut setame Jonto Rongpi ta laso ta tangka cho-endet pensi alanglitum Karbi Anglong arat kar-i a-Hemprek abang ke alanglitum panung lunkoklo. Halaso ahut alangtum lam marek setame Karbi Anglong aphan ke alangtum lamthe ta ningjedundedetlo. Lasi nelitum kipuji abang ke lalo, alangtum pini arni ta chepindakpik ASDC atum. Setame alanglitum jongsi ahokpet Karbi Anglong aphan, Karbi arat aphan la 244 kepachunpivekji pute, ante non kedamtang MAC ta kopi apotsi Bithung Rengthama along alanglitum kopi apotsi songdun haihedet? Hula ta kopi apotsi alanglitum candidate place dun haihedet? Nelitum laso alam abang nelitum arjungtung do. Alanglitum jongsi ahokpet Karbi arat aphan Hemprek kehangpilo pute kopi apotsi Bithung Rengthama asonson alangtum a-candidate pi apot chepavedundetlo? Lake alangtum chi-ordetlo ta. Je alanglitum abang ke Karbi Anglong arat aphan ahokpetsi keklem pidam pu. Ante hala 1986 aningkan pen ASDC atum tokthiplo. Karwar along bithe ta District Council phak aroi pusi halatum kechit ketok. Ante aphi nanghaithu lap pen ke ante council along kedodam ke ASDC atum kalima kalang. Neli kangton kangthi pu alam kali. Setame halatum tove je Karwar pen along tovar along setame tok je District Council phak aroi pu. Halaso Congress atumsi kechari. Setame ASDC movement ahut lasonsi toklo, District Council ke phak aroi. Setame aphi ASDC atum haidet abang ke council kedodam abang ke komat atumlo, ASDC atum. Alangtum la chematha nanglang. Lapen alanglitum abang chematha nangji abang lalo, je non alangtum jonghe le cheharjak setame, nelitum APHLC atum ke MP ta nelitum thurdunlo setame remdet. Setame nelitum dothip. MLA thurdun bangphli remdet. Setame nelitum dothip. Rat aphan nelitum chesongpi thip. Ako non MAC bang 26 setame remdet setame nelitum ke dothip. Setame non Mongve Rongpi asonson, lapen ke Simon Rongphar asonson, lapen ke la Sarthe Kramsa asonson, ilitum theklonglo, la alangtum abang ke kecheparjan chot. Je ahokpet khei nokbe kali, lahai atum abang ke khei aphan chesong atum kali. Lapen la Daniel Teron, Jokson Bey atum ta ason thaklo. ASDC pen BJP ke latum ke isivet lo, isivet ari, amonit ari lo, ari arvi ar-e pu aphan chotlo. Lasi nelitum jongdamji abang ke lalo, nelitum abang ke pini arni inut ta haihelang, APHLC pen ke. MP ta haihe, MLA ta haihe, pen MAC ta haihe. Setame ASDC ahut atum abang ke aphrang papa ahut setame alangtum kehai penang an dolo. Sitame alangtum abangke Congress along chi-ordunlo. Lasi nelitum APHLC aphan alangtum nangkejongdunji atovar amat avelang. Athema nelitum MP ta haihelang, MLA ta haihelang, MAC ta haihelang. Sitame alangtum papa ahut ke bang nerkep ne bang sirkep ne hailo aso. Sitame alanglitum chi-ordunlo. Ante alangtum ahokpet Hemprek aphan kechisom pilo mante, Karbi arat atum aphan karjap pilo mante. Lake Karbi arat atum klardak pen chini pen alanglitum jonghelon Hemprek hangji pu alanglitum chipu sitame alanglitum abangke Karbi arat aphan amethang apok aphansi ningkan isi bak ta council ingni longlo ma, MP manlo ma, MLA manlo ma, MAC manlo ma, nanglitum ta nangtheklong ke. Sitame nanglitum hala papa ahut ke nanglitum kechijor kepangcheng holo. Nanglitum jongsi Karbi Anglong arat aphan ahokpet Hemprek kehangpi pute, halaso nanglitum dothipji ke. Sitame nelitum APHLC pen ke inutvet le hai pu sitame nelitum ke dothipji, kali le pute nelitum ke Karbi Anglong arat aphan kematha ajoine, Hemprek kematha ajoine nelitum lagile hem resignation chipidetji, klemkledetji nelitum ke. Lasi nelitum abangke ahokpet Karbi Anglong aphan arat aphan message kepi kangtung ke lalo, APHLC aphan nangpahai tha, nelitum aphan apor nangpitha. Anlote Karbi Anglong arat atumsi chinidakpo ladak komatsi kechok, komatsi chokche, komatsi party si Karbi Anglong kemang Hemprek kepachun thekji ma thekthe ma daksi nanglitum Karbi Anglong arat atum ta chinidakpo. Lapen kevangjilang an abangke ASDC atum abangke aphrangsi nanglitum halaka nanglitum a-movement ahut ba Karbi hiyan kechinek keholo kepathi apran karmut lahai monit atum aphan nanglitum preng chitudamdet tha. Anle nanglitum abangke ladak Karbi Anglong along non party alam abangke nanglitum abangke alam nangchethandun. Lasi neli pini la-ansi neli laso press meet pen ASDC atum aphan isi a-message kipi. So, sodak pen kipi ke lalo, mo non phir lason abangke nongno kechijotapji, nelitumsi Hemprek kevarpo abangke, longlok apot kevarpo abangke, nelitum aphan akoi nangkepi abangke lake nangli ingho chepahejimri pusi, pini Daniel Teron aphan sitame nelitum ladak press meet pen nanglitum nangliphan media hoi pen nangpachinilo. Lasi la-an helo pini nelitum Duarbagori APHLC pen la Daniel Teron lapen Jokson Bey atum aphan nanglitum keklem kedam thekji a-leader kalilo, nanglitum abangke rong rup along, mane inut banghini la choklem chodam atum along abang nanglitum rapdun rong, la-an jongsi nanglitum kethek re pute, ha komane kheti keklem atum aphan rapdun rong, nanglitum politics along abangke nanglitum nangchijokdunde, nangklemdun thekthe pute, athema nanglitum ke keklem tanglo, kethek kethekthe rat nangthekdaklo. Lasi pini neli lam ke la-an te pachini chotlo, kardom.